Hello guys, sob manu ke salam aro aji bi video kata eta logina ase. Etu ami ghor la back side te tu kauri ghor chutu eta banai kena kauri pali ase bo koina aji para bona start kuri ase. To yate para banabo, etu ghor laga back side te ase. To nodi bi chutu ekta ase yate na, nodi na, etu nodi thaka para kauri banai kena, kauri ghor banai kena kauri pali ase koile toh yate eman sapha kuribole bi asani hobo. Etu para ita khan, ita pata te jai kena ita olop loi kena ase. Aro ita tu tate jura kuri kena half wall tak jabo koina na. To aji dalai kuri ase. Niche laga tu na. Niche laga tu aji dalai kuri ase. Etu dalai kurina tate post ekta dibo, ephale bi ekta dibo, ena hoina post charta, panchta dibo. To etu post tu uthai kena ekta tu jura kuri loise, upor te tina dalibo. Upor te etu bamboo ase na, bamboo para kiba upor te bandi kena ase. Yate upor te tina bandi dibo. Tina bandi dibo. Aro etu chutu mutu ekta duita line jabole ase ekta bi na. Ekta bi pura hua nai etia bi. Aro etu tina tu etu ase de. Tina panchta na choita ase etu upor te lagai dibo. To etu bonai di kena kauri tohle toh ami Assam te jai kena ani bole ase. To ami kali etu ani kena dala laga bi apni khan logot te video ani kena dikhai dibo. Sati khan sob ahi kena moi ke eman modot kuri ase. To thik ase, aji la video tu ami yate para rakhi dibo. Kauri ani kena dala laga bi apni khan logot te video ani kena dikhai dibo de koina sob manu ke koi di ase. Video sai dia nimite sob manu ke thank you. Good night. Bye.